Thank you.
ับหมายืนได้ละยืนลงจอดเลยแล้วเวลาเริ่มเปิดนะครับนิ่มดีครับนิ่มดีหกวิ six seconds yeah but the rate of descent is slower ไม่มีแกว่งอะไรไม่แกว่ง the rate of descent slowed down ไปดึงขวามันไม่ไปมันแรงไม่พอผมดึงจนสายลูกบ่ามันถึงเราลมแล้วมันไม่หมุนให้เราลมครับYou need to put it in the middle. And it's just takes so far. Everything else is gonna fell. But it's still, in all actuality, the rate of descent reached the landing rate of descent quicker on this turn than you would here. Comparison when you look at the numbers. Yeah, that was part of the design we had to do because they wanted to jump this one at a lower altitude. Because it's 800. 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